Inggih, risampun usan nglampit, dané I Madé Grantang sahaja rauh belinipuné ipun I Gedé Cepak. Sapangrauh I Gedé Cupak, Déwa Ratu, sahaja gegésonan nyagjagin adin ipuné. Sasampuné wénten ring I Madé Grantang, kadulurin mesuang munyi arepé tekéning adinnyané. Pamunyin I Gedé Cupak tuah ja makuma-kuma tresna, makuma-kuma asih kapining ipun I Madé Grantang. Madé Grantang. Adin beli. Duh, adi, adi Madé Grantang, né ké I Déwa, adin beliné anaké buka I Déwa. Depang lambé. Iya beli miko. Yan kapo dadi beli mapangidihan kapining I Déwa. Nah, adi Madé Grantang, depang dempang lampité beli, beli lakar nikul. Madé Grantang. Alon nimbang. Wau mandeg pamunyin ipun I Gedé Cupak sahaja katimbal antuk adin ipuné I Madé Grantang. Rinan sampun budal beli. Sahaja banban pisan panyawis dané, nah beli, yan kakéto lautang suba beli, maluan beli majalan ngamudihang. Titiang mandul. Ada ké lamun jani sawiréh tiang kumel madumel buka kéné, tiang lakar mabersih, tiang lakar manjus nén malu beli. Beli nén waling négetang. Durung mawastu mandeg munyin dané I Madé Grantang, saha digelis nimbal I Gedé Cupak, sahaja getar pisan panyawis dané. Pada kéto raos I Déwa. Uduh né ké adi, adi Madé Grantang, yan kakéto buka pamunyin adiné busan kapining beli. Rinan sampun kala mulih. Yén kakéto maka cutet munyin adiné, nah né jani beli lakar maluan ngalahin mulih, ngalahin anaké buka adi. Basang kala seduk pisan. Apa ké ngranayang kakéto adi Madé Grantang, krasa ban beli suba seduk, seduk pesan basang kala adi. Tuara sida bahana pani. Yén nemoné ké krasayang lilit-lilit sakit basang beli, ludin beli ngraksa sakit mah sing sida kadi rasa ban beli. Nanang to kéto adi. Kema sampun Kema, kema lautang, majalan, majalan Adi Manjus. Wus angucap ya lumaku. Wau mandeg pamunyin dané I Gedé Cupak, jeg raris nglantur ipun ngawitin majalan. Sambil nada Rinakalaning I Gedé Cupak majalan ngamulihang sahaja maduluran nandan sampinnyané. Dola-doléh ya margi. Dadi buka anak sing lasia, I Gedé Cupak majalan ngamulihang, maan atungkangan buin makipekan, maan duang tungkangan buin ya matolihan. Ring Ri sasampuné joh pajalan I Gedé Cupak ring tengahing margi, wénten raris kacundukang sané marupa ndut. I Cupak raris magoyangan. Kala ditu raris, bé. Jag magelebug, glalang-gliling, teka magoyangan dané I Gedé Cupak.